Ini wegatu Heze Ndung'u uria ukuineire nyimbo ta ngoro yakwa Muini Heze Ndung'u ni baba wa aini aingi a nyimbo cia kigoco Kenya handu ya aruma na akoretwo akiamukira urigiti thibitari thutha wa kunyitukio ni ndwari kuratweka Heze Ndung'u akomire thibitari thutha wa kuhinyiririo ni ndwari iria irikitie kumenyekana. He is celebrated muno ni undu wa kurathima Kenya na nyimbo iria ainaga na tune ya Gĩgĩkũrinũ. Ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Heze Ndung'u ni requestete artists na mashabiki makorwo makimunyitirira niguo akorwo akihota gwetha mbeca cia ngarama ya thibitari na niguo ahote gukorwo akirugamirira maundu maiganona. Karagwa Muraya ni confirmete ndeto ici ati yes, Heze Ndung'u ni arathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari. It was also confirmed ati murimu uria ugumeire Heze Ndung'u ni murimu wa shukari. Karagwa Muraya akiuga, I have talked to my friend and my senior dad Heze Ndung'u official this evening and he's doing well, though admitted we are praying for his speedy recovery. Hopefully I will visit him tomorrow. You can support him through this number 0700331166. ni Heze Gatare. Koguo ni akorwo agiikia namba iria ungienda gukorwo gi support muini utwendete na wakorirwo agitucamithia nyimbo cia tune ino ya Gĩkũrinũ Heze Ndung'u uria urathie na mbere na kwamukira thibitari thutha wa kunyitukio ni ndwari iria ikoretwo ikimutindika gwa kahinda. Tugathie na mbere na kumwendera kuhona kwa naihenya na ũgima mwega wa mwĩrĩ.